Assalamu alaikum, musiɓɓe an, on jaaraama. Mi hiwrike mo kala e innde mum e yettoore mum. Mi lanndike on si tanaa alaa ton, si ɗon e jam. Si hiɗon selli, hiɗon sellira Allah, hara ɗum menen ga alhamdulillahi. Haray musiɓɓe an, ɓe mi kafi enɗan e diina, ko min fodunoo on, mi inni mi aray mi yewta on yeru battane ko mi anndi kon fii monétisation. Min non ɓaawo ɗoo hari mi anndaano. Haqqille an non yaaraali e mum. Mi créay non vidéoji, mi créay vidéoji. Mais ko adii adii kon, haray lan hiwri mo kala, lan lanndo on si tanaa alaa ton. Miɗo yamiri on fii Allah e hoore Nulaaɗo yo on partage an en taw live on si mi fuɗɗoo yewtude. Partage live on, yimɓe ɓen ara hewta ɗoo ɗuuɗe senndoden, parce que wo goɗɗo si a heɓii ko yaa saakitan kadi ɗimmooɓe maa ɓen fii yo ɓe heɓor kamɓe kadi. Ko yeru ko annduɗaa kon yewtataa. Haray non si tawi faayere maa faljere no e mum, ko adii adii kon haray lan yaafinii e ɓayru ko wowloowo faljata. Min kadi mi anndaa fow. Ɓaawo ɗoo hari mi anndaa fii honɗum mi anndaano ko no monétisirtee. Hari e si mi waɗii vidéoji an ɗin, min ko simple mi woni waɗde, mi alaa ɗaɓɓutude ko wirnii ton, mi yeeya maakiti an on e mi feƴƴa. Haa ñande goore mi yii notification ka Facebook, ɓe inni lan wo, e ɓay page an goo Kajjatu Makeup. Mi waɗay makeup, ɓe inni lan o atteignit 10 000 abonnés, hila waawi monétisude. Mais mi ari mi faamanaali, mi anndaali. Finalement mi wallini. Mi anndaa fii mum ɓaawo ɗoo. Mais mi renseigni. Mi renseigni, ko ɗum mi ari yewtugol o yeru renseignement ji an ɗin. Kadi tout est basé sur Google, voilà. Ko moteur de recherche mi yehi mi clique mi ɗaɓɓiti. Na gooto wolani lan, e ko yeru min kadi ko mi ɗaɓɓiti kon mi arata mi yewta on. Haray non taw partage ane live on haa mi yiya tawata hara au moins 5 à 10 partage au moins, ɓen ɗon kadi hedditiiɓe no gasa waaway partage ude yaara non fii yo hewtu jamaa on fow moodi. Haray, bienvenue sur la page Ko Yeyete Yeɓete. Je suis là aujourd'hui pour vous expliquer le peu d'informations que j'ai à propos de la monétisation des pages. Aujourd'hui, nous allons aborder le sujet sur la monétisation des pages Facebook. Pas plus. Peut-être une prochaine fois, je viendrai vous parler aussi d'autres pages, mais pour le moment, c'est la seule information que j'en ai. D'accord ? Pour cela, je vais parler en français et après parler en pulaar. Maintenant, si vous voulez bénéficier des revenus de la monétisation sur Facebook, vous devez remplir des critères. Je vous explique. Vous devez d'abord créer une page Facebook. Si vous finissez de créer votre page Facebook, invitez vos amis pour atteindre au moins 1000 abonnés, minimum. Si vous avez les 1000 abonnés, essayez maintenant de télécharger une application qu'on appelle créateur de vidéos, si je me trompe pas. Et si vous avez ça, tu rigoles pourquoi ? Parce que mon français là, c'est quoi ? C'est pularisé. Si vous avez votre, disons, c'est quelqu'un qui me taquine à côté, hein, ne faites pas attention. Si vous avez l'application créateur de vidéos, vous la téléchargez soit sur Apple Store ou Play Store. Voilà. Ceux qui ont iPhone ou consort, je ne sais pas. Essayez d'avoir l'application créateur de vidéos. Vous faites rentrer votre page dans cette application et quand vous la faites rentrer, vous essayez de rechercher en bas où c'est marqué monétisation. Vous savez, partagez s'il vous plaît et mettez les cœurs parce que vous savez que l'histoire là va aller loin, hein, va aller loin parce qu'il y a des gens qui profitent pour le faire tout en, disons, c'est comme du business. Ils font ça pour toi en privé, tu leur payes, on te demande un pourcentage. Et moi, si je viens dévoiler ça devant tout le monde gratuitement, c'est pas quelque chose de facile parce que peut-être ils vont pas aimer. Mais malgré tout, moi, j'ai osé venir le dire parce que dans la vie, il faut être honnête et sincère. D'accord ? Voilà. Et je reviens. Si vous créez l'application et que l'application qui est créateur de vidéos et que vous arrivez à mettre votre page dedans, vous recherchez la partie où c'est mentionné monétisation. Maintenant, il y a une autre partie que vous devez cliquer. Si vous cliquez là-dessus, ils vont vous montrer, ils vont vous demander si la page, elle est éligible. C'est ce qui signifie, il y a des critères. Vous voyez, il y a des critères et maintenant, si la page n'est pas éligible, veuillez faire en sorte de remplir les conditions pour atteindre ça. Et au fait, ils vont vous montrer une partie, par exemple, si c'est via les lives, si c'est via les, comment dirais-je, les vidéos que vous réalisez, ou bien, il y a tas de choses. Si vous voulez faire un partenariat aussi, tout ça, vous allez juste suivre les consignes et les remplir. Voilà, il n'y a pas de magie dedans. C'est clair comme l'eau limpide d'une roche. Ko yo on suive procédure ji ɗin. C'est pas difficile. Il y a une partie, par exemple, si votre page est éligible, vous devez d'abord avoir une adresse en Europe. Parce que ceux qui sont en Afrique n'ont pas ça. Mais essayez au moins d'avoir une de vos connaissances, vous collaborez pour que la personne essaye de changer l'adresse de là où vous êtes. Ça, c'est pour les gens qui sont en Afrique. Ceux qui sont en Europe déjà, ça dépend de la législation de votre pays. Si votre pays monétise, automatiquement, votre position sera là où vous avez créé. Parce que quand tu crées un compte, la position directement figure, sauf si tu ne veux pas, tu changes. Voilà. Si vous êtes en Europe, vous n'avez pas à vous tracasser pour dire que, ah voilà, peut-être je vais pas m'en sortir, nanani, nanana. Non, il n'y a pas de problème dans ça, si la position est en Europe. Vous essayez, ils vont vous demander soit si c'est une entreprise à but non lucratif ou bien si c'est une entreprise individuelle. Vous remplissez. Ils vont vous demander un numéro d'identification, de numéro d'identification fiscale. Parce que si vous gagnez des revenus dans ça, automatiquement, vous devez payer l'impôt. C'est taxé. Voilà. Parce que vous gagnez, c'est comme un salaire. Il faut que l'État tire son profit. Parce que vous aussi, vous tirez votre profit. S'il vous plaît, partagez et likez la vidéo pour que ça atteigne au maximum les gens qui ne connaissent pas. Il n'y a plus de tabou. On vient de balayer tout. On vient dire tout, tout, tout. Il n'y a pas à dire que non, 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 vous désorientez. Il y a eu des gens qui nous ont désorientés pendant des années et des années, qui se sont tus pendant des années et des années. C'est maintenant que ça a été viral, ça a polémiqué. On est venu dire, il faut nous avouer qu'ils sont là pour nous dire maintenant, on a vu si, il y a ça, oui, oui, oui. Sinon, il y a des gens ici, matin, midi et soir, ils sont sur les réseaux. Il y a tous les sujets qu'on traite. Ils traitent tous les sujets, mais jamais de la vie, ils sont venus devant vous pour vous exposer ce sujet. Pourquoi ? Moi, je ne sais pas. Je vais pas accuser qui que ce soit, mais aujourd'hui, je suis là pour vous. J'ai pris ça pour vous donner proprement. Il n'y a pas à discuter. Je vais stopper maintenant pour m'exprimer en français. Si vous ne comprenez pas, n'hésitez pas à me poser des questions en commentaire. Et si c'est possible de vous répondre, je le ferai, Inch'Allah. Haray musiɓɓe am ɓe mi kafi enɗan e diina, assalamu alaikum. Mi hiwrike mo kala e innde mum e yettoore mum. Haray hannde miɗo ari ɗo yewtugol ɗo yeru battane min kadi ko mi faami e o monétisation. Haray non on accanay lan haqqe, e si tawi woni woɓɓe mettiiɓe ma hara satti e maɓɓe. Voilà. Parce que à un certain moment, ko ma woolen goonga kan feeñay tôt ou tard. Ñalaande ko woɗɗude woodi, nde hewtataa alaa yo musiɓɓe am. Haray si ɗon faala bénéficiude, mais Facebook ɗo, heɓugol revenu, ko adii adii kon on heɓay page. Si min ni page, on heɓay page professionnel, na page o normal ɗo. Min ko fii page hara ɗon créé, e ko tata on partage e ma so yeeyay ma so waɗay vidéo ji kala e talent mum. Ça dépend. Créa objectif on innde nden ko honno créyirɗa, est-ce que ko a jalnoowo yimɓe, est-ce que ko a yeeyoowo, est-ce que ko a defoowo, ko a mooroowo, ko woni wo. Créa innde nden, waɗa. Sa gayni rempli sa adresse ma o waɗa piiji kala ko ɓe landi ma. Andi ko étape ji Facebook aray no guidude ma. Ka ɓe yaltini wo rempli sa, ka ɓe yaltini wo rempli sa. Si a gayni, invita amiiɓe ma ɓen, saakita page on, inna jama are abono ɗon, are, are, wano no ɓe innirta en ɗo ni. Like, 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 partage, partage. Onon kadi yalton inno yo jama on ar like, abono. Si ɓe abonike, on heɓi 1000 abonnés. À partir de 1000 abonnés, on heɓay fonctionnalité ji goo. On faami? Ɗum no wa'a wa si a heɓi go'o, ɓe inna sa feƴƴi ɗon, a heɓay goɗɗum goo. Sa feƴƴi ɗon, a heɓay goɗɗum goo. Genre no abonné ɓe ma ɓen ƴawiri wo, ko non ɓe jonnirta ma e avantage um. Avantage, avantage. Haa atteignà 1 million d'abonnés, haray hannden kadi ɗon, haray kelle helti. Sa hewti ɗon hannden kadi haray yangilan ni. Haray an kadi ko ya waɗu vidéo, jooɗoɗaa tumbindiraa juuɗe. Voilà. Si a waɗi non jooni a créé fop timmi. Ɗaɓɓa application inneteeɗo créateur de vidéo on. Automatiquement, a naaday ton page ma on. Haray no woodi, sa télécharge application, no woodi ka ɓe nata ma ajouter votre page. Sa ajouti mo, après mi sikki partie goo ko aperçu ɓe nata ma quelque chose comme ça. Si a yehi ɗon, ɓe innete hannden kadi monétisation haray no ley. Sa ajouti page ma on, yaha ɗon, ɗibba hoore ɗon. Ta paniku, huunde komplikaaki. Sa anndaa, ɗaɓɓu jannguɗo, faamuɗo, o faamina ma, o anndina ma ko honno waɗirte. On faami? Si on tii non ɗibbi ɗon hannden kadi, ɓe hollete procédure ji ɗin. Soit ɓe innete ko cadeau live, fii étoile ji ɗi yoton ɗo yimɓe ɓen no waɗi ɓen na yaa okkuɓe. Maa hara si tawi woni visibilité vue ji ɗin, si ɗuuɗi, mais ɗum ɗon fof ko critère ji. Si on hewtii ɗon hannden kadi ko hedditii kon satta, ko haɗi mi filmana on en direct, ko ta taw hara consigne ji Facebook ɗin jaɓata, ɓe censura lan ɗuma, ɓe waɗa lan vidéo on ɗuma, hara o yaata loin. Mais mi capturanoyay on écran on étape par étape, mi affichana on après o live ɗo, inchallah. Haray musiɓɓe an, ko ɗum min woodunoo ko mi yewta on hannde ta live on juutu, hara en waaway saakitude fii ɓe alaa e pass ji buy ɓen, hara kañum kadi waaway e anndude ko honno yaarata. Haray si goɗɗo no faalaa intervenude, taw on aamu addude peut-être ɗuma question ji mon ɗin, mi jaabito on ou bien mi accita on, parce que ɗon anndi menen, meɗen occupé han feƴƴiti. Haray ko ɗum wona ɓe wonno en suuɗude ɗo duuɓi annabi, ɓe inna komplikaaki, kono ɓe arata ɓe yewta en. E voilà, kono mo kala e ko miiji, mo kala e no yiɗiri, hinaa fali forcé, kono sa men yalti men jonni on ultimatum yo on yaltu woola non men, o woolanaali men, min no mi aray mi débala, et voilà. C'est pas quelque chose de compliqué, il suffit juste ya atteignü critère ji ɗin. Si page ma on non hino mari infraction ji, eyo, mi artana on kadi ɗo huunde wonde très, très, très important. Si ɗa faala monétisaneede, a waɗay attention e œuvre ji yimɓe ɓen. Droit d'auteur no e mum moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Goɗɗo wata yawde yango yima pir heɓi mir ƴetta musique makko on adda. Surtout si mo waɗi mo e droit d'auteur. Waɗee attention. Ɓe innay on, cette vidéo, vous n'avez pas droit d'auteur là-dessus. Directement, ɓe waɗay mo en sourdine. E ɗum ɗon le sanctionnay page ma on. Ko yo taw ko an créata. Sa jalnay yimɓe, miijito ara jalnaaɓe. Si a mooray, mooru. Musique ji yimɓe ɓen sela. Piiji yakkiiɗi, fotooji ma piiji hulɓiniiɗi, acca posto ɗum. Si naa ɗum, woɓɓe ko ɗum woni hadde ɓe ara ɓe woolana en. Page ji maɓɓe ɗin no censura. Maara no waɗa problème ji, e no mari problème kamɓe e honno wiyantee lan. Condition d'utilisation Facebook on, mi anndaa ko no ɓe innirta ɗum, désolé. Mais ɓe mari ton do charte. Facebook no mari charte. Si tawi woni an e maɓɓe on gacci, ɓe ɗumannoto. Ɓe retiray e droit ji ma goo. Ɓe waɗa ma hay restreint. Ɓe waɗay page ma o restreint, hara hay sa waɗi live yimɓe ɓe yiyata. Fus marsata, ko ɗum waɗi fii mefiyagol hara page ma on no laaɓi, mo woni éligible, mo timmini critère ji ɗin fow, ar créa, e hara jouinaali musique, si goɗɗo no jouinde musique takko ma, ya sera waɗa vidéo ma on hara nanaaki ton, parce que si nanike ton détecti, Facebook algorithme on détecti, ɓe waɗay ɗumannoto, e ɓe empêchete. Ko ɗum yiyata ɗuuɗuɓe. Voilà, politique d'utilisation. Merci beaucoup. Merci. C'est vraiment gentil. O yii ka. E jama on do hino ɗo no wakkili. Voilà. Haray musiɓɓe an, mi waawata yewtude ɗo, mi ronka o yewtude fii dolokoyankoy ko yeeyete yeɓete. Je suis la PDG de la marque ko yeeyete yeɓete, musiɓɓe an. Haray je vous prie de me soutenir tout en achetant les t-shirts que j'imprime. Prix satta ñamande alaa, musiɓɓe an. Haray kala faalaaɗo hino waawi lansude commande ji mun ɗin, soit via ka privé an ɗo, maa ka compte an oya. Windanon lan maa ɗum ka commentaire ji, soutenon lan. Ɗon anndi ko seeɗa seeɗa haa ɗuuɗa. Haray min kadi ko fii yo mi ɓeydo, ko fii yo mi heɓu no mi feƴƴinira. Voilà, suuɗagol alaa ton. Si on soodanii lan, mi ɓeydoto. On nafay lan, onon kadi, si on hendike conci ɗin, on ɓornoto hino laba. Ko 100% coton. Meɗen mari manche longue, men mari manche courte. E voilà, hewtanan ɗon t-shirt woy ɗiɗo, hino koye dow. Men mari e couleur cendre, men mari couleur noir, men mari couleur ji, façon ji buy. Voilà. Haray musiɓɓe an ko ɗum ɗon hewtinno lan ɗo. Mi yeeyay kadi koye tikkawoy ko mi taarata ɗo. Non, pas ça, en haut, ka nder carton ɗon. A yiyaali? Haray mi ƴawni ɗi dow. Jooni hewti goɗɗo no commandunoo ɗo. Voilà, c'est bon. Haray musiɓɓe an, mi expédianay on e mo kala haa ka woni. Haray taw a muso dangol la, miɗo yeeya piiji buy kadi, miɗo waawi make-up. Mi formay faalaaɓe ekkitagol maquillagol ngol, mi defay kadi. Voilà. E hino ɗo, ɗum ɗo ko t-shirt, o ɗo ko XL, ko 100% coton, o yii no windi ɗo ko yeeyete, yeeɓete. Voilà. O yii, ko jama on ɗumanni. Ko woni ɗo ɓay ko jemma haray no metti fii. O yii ka, o ɗo ko mo XL. Ɗo woodi mi waawi on imprimande couleur ji buy e façon ji buy. O yii ka, taw am wallitagol men. So on saakitanii men ɓeyday men welde moƴƴa non. En ɓeydondiray, inchallah. Ɗo min ka an ɗo, ko yo wallindire, ko yo ɓeydondire, ko yo senndode. Ɓay naa fii si tawi arsike goɗɗo e mayde makko nde woopataa on tigi. Gooto ñaamataa arsike goɗɗo. Wooluɗaa woolaali, ko ɓooyɗaa wonde e nder muuɗum, a heɓataa ɓuri arsike maa on. Ko ɗum waɗi min yurmay lan tuma mi yii goɗɗo no yii moƴƴere, no marani hoore mum. On faami? Ok, ko Van Vavort. Kaa ko honno? Haray si mi prononçaali innde maa nde moƴƴa lan yaafini. Haray onon suivuɓe lan ɓen ka live ɗo fow hino on ɗo 222 fii Alla si tawi mo kala e mon saakiti fuu so ɗuytataa on, ko yo ɓeydu on. Sa moƴƴike e goɗɗo, Alla moƴƴoto e ma. Ta moƴƴo kadi e goɗɗo, habboɗaa yo yoɓite. Accu Allahu lanɗo yoɓitira ma joddi makko ka ɓuri e towude ɗon. Si o yoɓitii ma, ɗun ɗon no ɓuri ko woni woo. Min non, wonɗo wolande on, naa mi parfait. Ko mi waɗoowo ellaaji, hinaa mi neɗɗo mo faayata faljata. Ko ɗun waɗi, ka mi adii yewtugol, mi inni, si tawi faayere no e mun maa faljere maa woodi ko metti goɗɗo e nder ɗun ɗoo, haray lan yaafini ko adii kon. Voilà. Haray ko ɗun, mi confirmanay on kadi mi yahoyay ka raga bollal si Alla jaɓi. Kala faalaaɗo lansude commande mun on ko nii nii, lanse mi naɓoyay. Mi naɓoroyay kadi. Faalaaɗo soodude sur place woo, mi naɓoyay. Mais faalaaɗo lansude woo hara mi waɗanay mo très spécial et tout. Yo on tigi engage nii nii, mi prépara fop haray le 19 mars, ko yeeyete yeeɓete. Taworte e muraadu ndun, haray en amay ɗon haa koy ko yette Jallo on huɓa. Haray menen non men wata amude, kono non men abonné kadi ka page an ɗo, mi yamiri on fii Alla. Abonné, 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 si on abonike, wallay la walla on, si mi yi'ii ko fewndi, si mi yi'ii ko wirni, mi aray mi wirnitana on. On nani? Haray menen ko teddungal wondi men e jamaa on fow. Mo men yi'i woo meɗen teddini, woni ko boobo, woni ko paykun, kala ko woni. On faami? Voilà, haray prix ji ɗin e couleur ji ɗin e kala ko woni, windanee lan en privé, mi ɗumannoto. Sina an t-shirt gooto, c'est à 20 euros. Manche courte on. Manche longue on ko 25 euros. Meɗen mari Lacoste on ko 35 euros. Voilà, men mari Lacoste ji kadi. Haray fow no woodi. Haray sigle on ko KYY. Faami ka ko yeeyete yeeɓete. KYY officiel. Je prends deux, elles sont très belles. Merci beaucoup. Suivuɓe lan ɓen ka TikTok kadi haray ɓe yii lan ɓorni. E voilà. Ay, a ndaranoyay lan ka chambre dow sa yanay lan t-shirt noir jon e gris cendré on. Himo waali mi sikki ka hoore panier, please. Voilà, sa addi a wallinay ɗo tun. Haray ka hoore panier ka nder chambre. Hanki hannde mi wattino goɗɗo e majji. Voilà, haray ko ɗum wonnoo ɗo, musiɓɓe an, wo fodoore taw bindi yoori. Mi foduno on arugol, mi hunni ahadi ndin. Si on faamaali, lannditee lan ɗo, miɗo ɗo, mi yahaali hay nokku. Maa hay si mi yehi, artuɗo yi'i vidéo an o wo, tawa himo mari lanndal ko yowitii e o monétisugol compte, haray winndanee lan ka commentaire. Kala ko mi faami, mi artoyay, mi yewta on. Voilà. Hara yee kadi abono ɗon ka page an TikTok, Kajjatu. Balde Kajjatu. Ma windon ko yeeyete yeeɓete no yiiruɗon ɗoo ni. On yiitay lan fow e mum. Balde Kajjatu. Mais Kajjatu on U alaa, ko tout, ko ba, ko BALDE KADIATO. Tout court, mi waɗaali U on. Ayno mi waawataa anglais, sinaa ɗum mi woolayno kadi ka anglais. Wonirɓe États-Unis ɓen kadi ukko e maggal. Ha, si miɗo waawnoo ɗoo soso, maninka, anglais, e espagnol, e haalaaji ɗin fow mi feƴƴinayno information, kono mi sikki tun ɗoo yonii tawo. Haray tapote écran on, e ka ɗon ɗaanaade. Wo ko men hoɓɓe, men anndataa wa, men anndi, menen kadi nani. Ii, men anndi. Ɗoo on bonii bof, ma moƴƴi, goɗɗum e mum. Allah yo moƴƴinan en, ko ɗum yeli ɗen. Allah moƴƴinan en. Haray Nelaaɗo on no himo yehi ɗoo adda. On jalii dey. E, ɓe aray ɓe inna en ñande bee ñande. Hee, mbuuɗi no heɓaade ɗum. Mbuuɗi no heɓaade ɗum. Kono ɓay ɗon jooɗii ɗoo ɗon perda tan. E, on woolii ɗum haa on ronki. Kono ko fii honɗum on araali innuɗon men, ko nii e nii? Men nana, men hoccoda e baape, men yaha men ɗaɓɓita, men yi'ata. Anndi ton menen, woɓɓe amen jannga, woɓɓe amen faamanaa kadi fii internet, hara ɓe janngi tigiri, mais huunde kala ko faamu. Ko faamu. Hiɗa yaha ɗoo lekkol, kono si huunde a rewaali e mayre, ronka anndude. Sa ukkaama annda. Min ɗoo nii, hari mi annda, mais ɓay tun mi yehi, mi renseignique. Mi yehi, et pourtant j'ai vu ça, c'était même pas compliqué. Parce que mi nodduno ɗoo e debbo goo via Facebook, ko mi windani ɓe email, ɓe waɗani lan rendez-vous, ɓe noddi lan, ɓe addani lan lien on fii yo mi waɗu page an on, mi annda si ko éligible. Kanko tigi o yewti lan debbo wo si meɗen waawi collaborude fii waɗugol e marketing e ɗuma, min ni no lan miijitaade. Mais au fait, hara ko an waɗanta ɓe ɗum ɗon, mais hara ko kamɓe ɓuri marde intérêt on. Min ni ɓe lan miijitaade, ella la huunde fow pour un début, a salotaako, a heɓay seeɗa seeɗa haa ñande goo heɓa buy. Ko go'o fuɗɗii si ari ɗiɗi, musiɓɓe an. Ka on yii goɗɗo no inna fuɗɗoo kontude tun, o inna tati. Wo ko caamite woni ton, ɗuuɗaa, ɗuuɗaa, ko haɗi non senndode. Hay si ɗuuɗaa, a accataa yimɓe ɓen kadi yaa yiira gite mun ɗen ɗiɗi. Surtout jamaanu men ngun hannde ka fewndiiɗo. Jamaanu men ngun hannde ko fewndiiɗo. Ko maa ɓe yaa haa ɓe honkoyoo ton, ɓe bootoo, ɓe inna, "Ee, jaka du huunde alaa ton." Henana ɓe. Après si ɓe yiltoo, sinaa ɗum ɓe selata. Kono si tawi wonii on innii alaa ton, mais onon hiɗon jooɗii ton. Eh, ko hatta menen kadi men yaa men ɗaɓɓa jullum men jooɗoo takko mon ɗon. Ella la, c'est pas bon, la prochaine fois. Ni, ko immo mi jooɗoo woni waddude yimɓe ɓen. Menen men innaali yon immo men jooɗoo. Ko men inni joƴƴinee men takko mo. Hi, yo kotiraaɓe amen adiiɓe men e jaajiraaɓe amen adiiɓe men. No gasa woɓɓe kadi no adii men ɗoo hara hay anndaa. Jamaa on anndaa. Fii mbuuɗi on kan no woni histoire très, très sensible. Woɓɓe ɗo weldi haa woola fii mbuuña. Sa woolii ɗum on haɓay. Si a woolii ɗum nambara yaltay. Ko ɗum waɗi histoire mbuuɗi on hino woni sensible. Ɗum ɗon lan faami. Lan faami han feƴƴiti. Kono min pour moi, y a rien de mauvais e nder ɗum ɗo argol feññinana yimɓe ɓen tun étape ji ɗin. Na woni jonnude on tigi hay huunde. Musiɓɓe, a yurmondiren. Yurmondiren yaare yeeso fii Allah. Foppu no yaarde yeeso, yaw ka Ivoirien ɓe, ɓe yaha ka Togolais, ɓe yaha ka Camerounais ɓe ɓen. Yi'a ka, sa yehi ka maɓɓe ka TikTok, ko like ji, ko kaaji, ko 1 million ji. Hi enen naamere immiiɗo wo ko woyyan jallan, kara han on tigi yaarirta yeeso. Kara han kantin. Hara no satti. Min e mi créé ɗo page, mi wulli ɗo, saakitane lan, partageane lan, mi yi'i ko seeɗaaɓe ni, kono miɗo muññii ɗo. Miɗo muññii ɗo, mi yawata. Ko mbuuña. Goonga, goonga ɓe awooɓe nani mbuuña on no ga kamɓe kadi ɓe arde. Awa are nani. Are dey, si on neeɓii ton haa mi ñaamii ɗin mbuuñaaji fop, haray on paami. Voilà. Hittine dey. Hittine. Haray musiɓɓe an ko yeeyetee, yeeɓetee. O yii ka dolo koy koy. Ko yeeyetee, yeeɓetee. Slogan by Kajjatu. Men accir non ni, anndi goɗɗo si ko hajjaajo na yo am. Ko roobu an o faala. O yii, haray ɓe mari couleur ji buy, kono anndi o ɗo, o mo min nuli ɗo, o addanaa lan ko mi faalaa kon. Mais bon, mi faalaaka immagol ɗo ƴawa ɗum. Haray musiɓɓe an, mi accitii on, mi lan anndi ɗon ɗo, si ɗon ɗo mi faaletaake on accitirde ni. Kono ɗon anndi wo, haala kadi si ɗuuɗii panndi haray wela. Haray mi torike yaafuye e kala peut-être si tawi woni metti goɗɗo e mon goɗɗum ɗo, haray lan yaafini fota fota ko wona seeɗa. E haray musiɓɓe am, mi weltori cœur ji ɗin, mi weltori partage ji ɗin, mi weltanike on onon kadi ko arɗon kon ka rendez-vous, on holli Kajjatu, hinaa o kanko tun, on holli lan jaka hiɗo wontidi an. Hiɗo wontidi an, wallahi, ça m'a très, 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 très touché au cœur. Merci beaucoup. Ça me va droit au cœur. Merci beaucoup et n'hésitez pas, abonnez-vous au maximum. Peace and love for everybody.